Mia Shadigo Bazaro Tangtani Nogo Gifilfuru Kali Krishna Para Tangmani Lama Birish Tolawo Butare Diokik like Langzaka Samushidra Tangai Rokbai Thinani Mung Hirolal Debruma Bini years 56 ex-army bo address Para Kali Krishna Parawo Koktumani Bishinti Saiman Kha Nokni Bororo Kokshil Chakha Buino Buthar Tahine Hakino Naitungni Mampli Lal Debruma Parang Kha Kali Krishna Para Ngai bo Kali Krishna school ga nawo bo or Dugano Phaika Mia 9 tarik Februari Mia bos Harigoro Dugano Phaimanikai Dugani Phai busuk horo bo nogo kifilka Saimia nokni borok bo Mia busla sombo Khoroksa Kali Pandawo Thangja busla kusu busla korabo nogo kuri busla khorongni no bongni nogo borok jote khorok buri buma bufa tei busla song khorongni ngai borok Mia bufano nogo sokaya hani bokto nogo kuri ba Kali Panda Thangjak ba Saimia ngatini phungai yangni oparani borok no nijini rabat no rana hini phailai rabat dana hini phailai ora nukha tuyok lai jakte ora bridge baijak ba onek bochor doriya bridge baijak o bridge baijak tabuk ora beam tui sing lai tong ora tinta beam o beam tui lai tong gai ora phai nai bo ora bini thui rong nukha singta khungai khabar mani phai nai lai phai thui rong nukha ngai ora tui tong kicha o tuyo kalai jak Chuaro nang ba Chuaro nang Chuaro rokai de nok roko kicha misa nungo bisi muntrung ya nakai bo Kebe walai suplai da ya nok roko kuno walai sulai rokre ke da oro jenung mato buda buthar jak na nong je nukmani khai sing nukmani khai tabuk kuthi khosabui tuini khosai nai ma khai bini bokhrogo purai tinta saita moton talkao bo mo hayo tanjak bokhro bo tanjak uklok digi bo tanjak nugo mo je singchonde ho kana kai jebo khoroksa bono tani bothari ora khiglai rika o bimtui bo thirok nugo Moza ni mungkai balai anbung khai Mukesh Debruma sing Kali Krishna Paranino ani mama kalayo bo army khai prai 16 bosor kha bo pension phaija Je thine ni parale bora Kali Krishna Parawo Engka mokai bora mo bo Kali Krishna noklayo Kali Krishna school gana oro Darane te